What's good, everybody? My name's Rep Holy. Welcome again to another amazing episode of Eshisanga and Friends. But I'm not alone today, as I'm never alone. I'm with, I'd call them colleagues, but I'm with some special guests, as Eshe says. They'll introduce themselves. I won't introduce them. Hey guys, I'm Arolang. This is Young M Beats. I'm Esihle. Yes, sir. Yeah. Us. Motherfucking phone, mama. It's fine, you can drop it. Beats. Grand, but Eh, khohlela siginja bhuti man. it's not fun. Udaba bhuti. Wey artist khona. How do you feel about the movement here towards artists up strong? I feel like the movement is a strand. Ilele bra. Silele yabo. I don't want to lie. Nam who's include yabo silele. Yabo asifani ne-artists zangaphandle. Yabo kuma Kylie Chow zonke zamacala ngapha. The only cause of death. First of all, we are away from the CBD. Nasi count in the environment. Kylie Chow is also away from CBD, but Kylie Chow is much closer. still abantu abasutela i-CBD xa besuta music video xa bepromoter bebekho se-CBD. Leyo excuse leyo. Most of izinto ke zenzeka ngamacala ngapha not good. Why? Because of abantu abaninzi bangapha I disagree. Same. Njani? It's because abantu bayaphusana. Ungajola ne-rap. Yes, I would. Okay. Bakhona abantu xela unontombi. Alright bhuti, yabo? Alright and uyathandeka. Phezulu ayijako nje. Qha uyarap. Most amasela lapha. Exactly. Ilena nisho, that's why ngithi amasela bestrand. Hayi bo. Once why rap ngathi wenza umculo ayabhola. Ngizobajongisa ke ingxaki into yoba uyaziwa nansi ingxaki no, abanye yaziwa. abantu Bayaziwa. abaninzi ingxaki abantu abaninzi xa ubonayo bezofuna ifoto then ufile kamnandi intombazana abanye baye bafile like kuba usisibethi xa uyirap. Ewe. And asizizwe usibethi Akho siyatyelwa. Sikhulu. Sityelwa ngosisi rappers. So like ufumana intombi like ukhona omnye umntana wasezola. Yeah, nontombi phone sihlala kwi-call. Yabo sihlale kwi-call samhayidile kwi-status lamtext. Hey sihlale kwi-call text. Fonini ngo-athubuz but if unilele ngamtext angiyaqumba. Yo. Sesathe safika kwi-point yoba aman siyathandana thina. Alokhiye. Okay. Post i-promo video zange aphinda ndithethise. Ngamfonela uba uzethi wacela you hayi Tommy. Guys, I can't do wrong. Ngoba nalanto obuzawo bone xa usenza i-promo video ngonime phanga say you say I am the greatest ngokuTommy nansi indoda yakho. I love to praise the Lord kaloka. But then what I have to do in music video. No, I believe Baba like Ungayenza ngase you save nawe ya kaloku. I don't nyanga ngase you save. Plus like mastike ngoku ndibethe i-track yami ithetha ngeeshops zasekasi. Okay. Yabo? Neyithetha nangento za after school sibuya siyohlala ngase shop ntoni asithi wenzalo. Why do you expect me to shoot a video? crossing Kalaphe ekhaya. Ayo shop crossing. Masomali Masomali. Yes. Masomali. And nithetha ngesikolo xa siphuma so I have to wait for kids to come back from school. Oh, hayi ngawe sale yabona ke. Imagine. Ngoku mna ndiphandi bethe zawethwa nanje indoda yakho jo. Oh. But back to topic bra. Xelela mba why artists lapha singa blow up. Umona. You banomona abantu balapha. Abakwazi uncomana. Aba you Like if ndibethe track I feel like fethu ngumona into abanibethe track or if by work ungangixelelwa athi uzile track iwork. But abanye abantu nengxaka abantu abafana abanye abantu abayithandi nyani. Abanye abantu abayithandi nyani but like komxelela umuntu there's artists ezike zifike pha kuma studio ze record. Honestly man if mhlawumbe ubhude mhlawumbe like ndi patient kakhulu but if ndiyakubona like ngoku khange upractice khange wenze next so ndimcela baye bra nenzekana yabo dala sibetha lawe and ixesha lehamba spend an hour se record yabo
asinokwazi ba siyenze mhlawumbe noma kungomso wena uhamhlale le beat your practice yabo uphinde ubuye. I'm not saying by whatever that you are doing is wrong or what. Anyways, I will never change into iculayo. Nina nize producers niwes. Andikwazi fika ku studio ndifike ndirap. Yo kuyacha. Bwa yo awuyiva wena le weba ayenze sense like then when umane unibase yo jayam hit. But sometimes when ndiyayenza lo le abaphenzi kunibene artist bene record yapha engumshona. Oh, Kake ngiyabo mina I won't change the lyrics eziculayo ngoma yakho but I will make sure that everything is on point yabo si record grind recording grind so that izophuma proper lento iculayo ngekho yabo lento iculayo ngekho manje daze la bese ngalo yakho yo kasi record isidala nobe hour iphele okube si record ngwanti ngifuna uhamba but mfambi ngixelela noba ngibile yeah so ke athi no I am making si record athi no go right aphinda shele phansi yabo aphinda shinje lyrics yabo nale bayibethayo off key off beat yonke la weleyana yabona ke ngoku dathi kuye into enzekayo kanjani ba uzo recorda ngengomso yabo enqame Yeah. hayi jepe abantu cabene Then khawuleze sichume siye kulanto yoba ndik approach as an artist. Yeah. Hey nansi project mntakwethu. Project le njexa ndiyimamela ngigqiba drop iverse ngabona ungabetha into entsuyo empapha nje yabo khonike iverse kule way wena yantexa ngoyonza iverse yami yi150 awuzibona ungathi uyacutheka wena apha engqondweni like awuzibona ngathi uyaphambana akho ndicela uba uyaraka yeah I was njalo ke situation no I feel like yaraka umuntu owenza lanto bra bra like you're not gonna charge surely you're gonna charge abantu as an artist you charge abantu as an artist but awuzukwazi ukucharge abantu based on like forms ekelo ngithi ndiyazazi ba mina azange ndabhatala umuntu for i-feature ba manje mhlawumbe man feature show ngubani uza kusiza wena ukuthi hayi 200 or lanuza feature angizukwazi uyenza lo leyo that's why ke singazukhula because you know if you go to kwezinye indawo artists are going to tell you I don't charge umuntu lapha ekhlالeni but since bra usuka kwenye location then charge. I once spoke to this guy ngibana Lil Nguni. I forgot Nguni. Yeah, irapper ngesixhosa out yakhona inswem. Yangixelela la brand abajonga bra. Yabona if ububungwa lapha engingqini. It's a hlaba iverse. But ngoku ngwakuthi and is Eastern Cape go to Cape Town so I definitely will charge. It made sense because akandazi. It made sense how? It's because he's from somewhere else ne. Even ndikubhatala wena as artist yalapha i-audience yakho ziza lapha i-fans zakho ziza lapha so ndizobona ngumntwana yena he's adding more effort especially xa ezopromote Imaga. Do you know that as an artist you have your own fan base yabo naye une fan base anayo yabo kukho abantu abayi-Eastern Cape abaziyo yabo abamaziyo nawe kukho abantu abaziyo. Don't you think that i-collaboration sometimes doesn't need imali because ezakho i-fans mamela yena amanje lase-Eastern Cape mna okanye ngabe eJohannesburg okanye ePP ngoma yo hayi excited for the future yabo ya away yabo because ndiyazi ba khona abatsha pha abangandaziyo and xobe ndimamela bazondazi abantu balapha they don't care about you ababoyanga abantu balapha bra yabona industry lapha eCape Town it's not it bra there's in the industry lapha if you don't have cool friends you don't have imali abo uthatha serious apha so uzothatha serious if una mali if awuna fame amani ibrazz zakho manje dawakho uthila nawo bonlawela hype yabo if you don't have a hype up eCape Town into yakho ayizozibona kade bona le ntweni kunzima uthi gqe uwedwa like you know I feel like I've been through a lot but ngizayibalisa nale you know I had this hand yona nimthanda brand thatha imali yami yomkhero nike so now this is what happens unontombi since ndimthanda siyajola the artist esigela la xa sabethe beat edeskini sanda record yabo unontombi bona man khona itshintsile lapha kuye yebo but yena ndiqonda ngizoyilandelela ndiyifumani bayindoni amnana wangixela into eyi-1 expect uba ndiyeke umuntu ofunda iincwadi zakho ufuna uba ngugqirha
ndize kuboniswa uburapper bwa uthi uyabonisa short like yabona ibhale yana enenganenza ingoma yabo Have that down. Cwaka. So I feel like abanye abantu kulando if I was someone else ngendayeka ucula I feel like ezinye rappers esinazo zifuna urapper for fame There's a lot of yeah u feel pressure and influence once wabona okay now we are doing yabo unontomba ngafika athi wa bese kwi session siya rap fika athi wa la mfuna urap not because uyiphiwe la way yabo xa simxela ba work yabo akukhathazeka yeke urap because don't ayikho kwi-veins yabo mina noba ningahlala apha ngodibethi iverse nithi ndiwork ingxaki yenu lena oyolala nalona ninoyanga uvuka ngomso ndiyayenza the same thing yabo but yeah man believe bani ukuthi abantu abantu bathathela phansi abanye abantu I believe ba if umuntu angasusa la mentality omthathela phansi whoever besides the music side yabo whoever that you see that uyazama ikhona la yenzayo just support it if uyakwazi uyisupport konke la wena uzoy appreciate la kunoba usumxelela ba hayi suka no yeke ucula wena yeke urapper wena yeke uthi wena ufuna nxa iperforma apha kwezi zikolo ufika abantu bathi uthi ngishila ama ayingithandi lana ubetha le appeal ubetha nama appeal abantu ufuna ukwaziwa lo yazama waqoba nina nibhizi can ibona ekhanya lethu wese kwezi show wani nabantu bakhe ngazange ngidisiselwa mina oh bathi wo phuma bazocula ngayo ngathi ucule bangayithandiyo kanye kuqala umuntu oyi1 iqala abantu abaningi ewe qala umuntu oyi1 balandele uthombayo bonke so if ingayekwa lanto leyana that's why in city ayo Cape Town ingxaki ngabantu ingxaki sistrand sistrand ne Cape Town I wonder if it was Cape Town ngesingena artist pop up high Cape Town and isinithi ke now we have a lot bra ogafi baqhambuka ngoku banibani apho yo bra ikhayelitha ugafi bengongola bengahlala ugafi uyafika Cape Town yabo but still ufike wakhula which is why support ipopile nina apha ndangicula ingoma ethi akukhathalwa nithanda umuntu ocula igama ngathi akukhathalwa apha nani support hayibo kodwa kudala ngicula apha into ezibalulekileyo ndithetha ngolife so sezinto serious socula umculo serious yabo yilena nditsho abantu bafuna lawe lezi jokes yabo abantu balapha bekhaya akukhathalwa apha into leni yayithanda kodwa Jackie Chan oh sasindalo Jackie and one other thing Brian ayiqaphelayo when it comes to rapping instrumental selection ebentswembu abantu abaninzi listen to ibeat more than wena but ke ngoku kubeni bemamela ibeat uyakuva nawe yeah and ifana uthando ufuna imali unontomba ngakuthanda but if awunamali akuthathi serious hayibo bonke a huge number yima uyayithanda indoda engakwenzela into ekuthandayo cha ewe but suthi ungayenzi into nawe yabangela ngayo senza kanjalo iba nethi ngemali senza kanjalo like ngihlala lingena span maybe let's say for about a year Kosuka kowe ndiyacela xa niphakele nami okubenzama like andifumana span like ndidepende ekhaya yonke kodwa ngeke injani kaloku relationship yethu yeah ba okay yeah fike lapha abantu bandiphakele ekhaya ngiyenza yenza lento but ba noma zani ufike ndi broke ningenamali ngifike ubroke Wasesukeni. ngeni kaloku at least ba okay ndifike unemali ke kwenzeka ngaba broke yeah ngoku ndifike no kaloku abanye bayazama like inona uthando uthando nemali sikophola naphi okay andiyazi ke siyami kodwa uyayifuna indoda ekwenzela izinto ndiyayifuna but ndiyayifuna yo kodwa naso udeske uhlale like ulindele cherry yonke into okay kubuye esikolweni ndiyakuhlangabeza ngithela ibhombi I'm trying man ngithi naleyo ke sani better than nothing I think the romantic suka mna senzelonto umuntu uzabuya nje nathe ebedini unemployed ubuye ukhulule sishone edabeni ukunxiba ugoduke njalo luthando love intoni love ayifakisa imali why uthando lango ukuthi bene imali phakathi ifuna imali because umakhulu wayithwaxisa cha ngajibulana wayibhaca fishisa yo abantu bakhala ube kuzolwe 14 ngowena
Yo makhulu ayibethisa but not owami sensitsho nje makhulu beyana nina nda 40 9 yabantwana Bwa. aba 10 Bwa. 10 ayizana sonke Akhona akona kuphela. akona mawona bayithule kodwa xa seyisiza sibhedlele sekusaziwa sekunjalo yo and 10 kutata yi1 but I know Okay, why bakudala ke sala banjani umuntu at least kutata yi1 noba umama ngowabo kwamama si5 ngoku 2 yangapi 3 yangapi hayi bathi kubedini yo ngoku ukhona lekhangela but love imnandi man qha sanosifuna imali yo hayi naxa ngicela imali nobuyithole yapha na Ngicela imali uthi mandikumayize. ebhlungu lapho yaba ngoku ndinike reason yabacela ndimayize bhuti mayiza nyani ngabe ndikuthanda hayi bewucela ntoni imali emjideni hayibo ngicela ntoni imali emjideni thina akuniki ngakuniki ukwakhe ifakanayo suyicela uyicelelani good 2 rand ngeveki wathi ifundini engxaki apha le ngxaki ifuna abazali bakho Abazali arent bakho. Utayithatha phi imali abazali bakho bakanayo imali Ngicela imali. lezindlela zo umzali wakho akanayo ndizayithatha phi mina hayibo umzali wakho hayi kanawe akanayo kaloku isona soze kaloku ngixelele nto shini Sona ngithi zanayo noba unayo ndiyicela nje Ngiyacela. noba Anayo, unayo babe. nje ndiyicela no anayo nayi bazinaza ngicela 5 baby ngicela 5 rand etime futhi anayo futhi undazi ba andinamali andiphangeli ugqibo uzothi wena kum xa ucela imali kum uthi bengicela baby uzondiphi 200 ikwazi uzondiphi 150 andizisho uba ndicela malini hayi ucela imali una but nina niyakwazi abanayo after 3 months umuntu akwazi usikarelela umchayo wangakwazi usikarelela enye into ntomazana sufanisimchayo nobubhanya yakwazi usikarelela enye into but akwazi usikarela noba yiloo nto ke For wena. ayisikarela into khona umuntu wakho like bathi la mali yana bomba imali Yo. ethiwa kabuhlungu bomba At least wena xa ibalekanga ifana ndazi nedatha umntu wami endingamtheyela idatha ngumntu onam ndodwa kuWhatsApp wakhe ndim nguye ngumama wakhe ndim ngumama wakhe ngitata wakhe ubrother wakhe cha awuqhaphakaza wasebasoza I can't buy you idatha uzophinda utext enye out no ntomazana but yeni out nje nebrother idatha ndikuthela idatha Yabo, i24 amatheli hours manje yabo, sincokole apha kum ebhedini amathela kanje Bona ukho la uncokola mshida yabo amathela ukho la mshida lo we airtime yabo bayamthanda uyazilive into ithetha ubekho la mshida ngoba maziba uyaspana yabo most of the time usemsebenzini but kepeyile kuyacaca uyadala kuyacaca Uyadala. anytime Yo, amantombi. yabo ugrand la mshida Yeah. ugrand abathengisana ndawe ubekho la mshida amthanda nginamama umuntu wakhe afuna umlala lo mcingayo afuna umyeka asasele ucinga yena acinge yena but uyakwazi ucinga yena later on bese yiye kulo acinga yo nobani man. uyakwazi Ahambe usela kulo. kulo anxile hambe kuyo aphuma yeke kulungapha yabo mantombi no yes ngenza njani nyawina engaka amantombi angoku analantu bafondeni ibethisa igoogle material no andinayo ke Hayi, ngala nama kusho. andinayo. hayi andinayo ke kanti kube cool man ndiyacela ngeke bazinyoka man akwaphela neqala ngogwenu lento guys no zayiqalwe Thina sicela imali. yaba yasuka apha lelo le yaba yasuka apha yasuka komama bethu into enzekayo otata bethu babehamba besiyaphi eJohannesburg okanye baye Cape Town bashiya bani Besebenza. bashiya omama phaya emaXhoseni omama babhodekile emaXhoseni okay ayibethi umoshakele ikhuba lela nuzalele segadini umeza pha unalo aqalise oledi lo ngapha ekulaqala hey ngicela uzonilungiselela apha no and babeyoveza amabethu uze wena Okay. yeva utata ngapha kwameza eze kwelicala azolungisa ezolungisa apha le nathi ungasasungena for it uyamloba uthi uyamloba athi forms ndiyayazi lendlela ngandiyayazi zangenza umakhulu wami but most of the time besikwazi baxa kufike utata othile nakho sokwenza into ethile efamily eve ubone yes. sekuvalwa kuthiwa masiphume seniphandle yabo Kuthiwa bothenga kuthiwa ijepisi. masihambeni yabo kuthiwa masihambeni siyaxoxa uyakunethi xa phandle beshiyeke boyi-2 benzani enoba yinqobo ubani eqaleleyo oledi exactly wakho exactly yaqala phaa ke ngolanto leyana yaqala phaa lanto leya Hayi. suka lano uzalele behlele efuna kayena because babe ngafuni bezweka andizuthi hayi and one thing about mina Naba ni nathi weak hayi. why ungakwazi uthi hayi awunaza Awuthi hayi, itshomi awuthi. yakho ayinoza kum Nanti imbonise natsoke. betha nale be Natsoke, ithi uvumile, no uvumile. oh chomi Ngalo nami Uvumile. that's why you weak in
amajita So and expect thina Sihlale. Ndi understand uba ndiyindoda La ndifuna ndiqala phaa ingxaki. ifana Qala I feel like uba ngumuntu wami ndicingele yabo if wena mhlawumbe kwe period cingela utho indoda yami ayizukwahlala eveki yonke ingatyanga izolamba hayi Ngihlala ayize nomnye Why ungakwazi ba patient? no Because it's not like kuyagula. No, I'm not there. Cani ngikhawula kuyo yonke like ucamera ndifuna uvela like ngathi like okusalayo endiyaziyo indoda yeyababa uvela ngathi ngibetheka Bathi indoda ayisuka ibawe nje. masithi wena uyithomi yami ne uyithomi yami uthomi ngumntu wami yabo uthomi akakwazi uqumba xa ifika mina nawe sihlele ebhedini esikubeni silinde yena ngoba Jani? silinde yena mina nawe sebhedini sombathile silinde yena kuyabanda so noba kuyatshisa nakakade bangathini na ufike Azifani, azifani no zona. ifana nqwa iyafana Iyafana, Kodwa iyafana. yabona Hayi, ihlungu kubuhlungu, kubuhlungu utyelwa. And then one thing about amajita ba wena utyela uzamlahla same time kodwa yena like uzamcenga axolele most of the times umuncu wena like ifutyelwe wacenga wavuma umuncu uduma ntombazana emehlweni Yo. am so Hayi, hey can isibalisele kufuna u2 oqala wena uze wena so I bad experience wayifumana from umzita oh dislike oqomayo lo mzita lona beligrand naye but now ngoku yabo ungathi okanye into nekudikayo emntwini uzu wakho end up ngoku. umlahla ungakhanga lo mzita uyofuna omnye umzita ungathanda omnye umzita kwenzeka lo iyajika umjita ungathandiyo uthanda indlela endimthanda ngayo like uthi akathandi mina uthanda indlela endenza izinto ngayo like yo angifuni tell you but yeah uyandijika umjita like uthanda indlela endenza ngayo ungathandi mina uyandika shame Experience. and yo uqoma yabona nguyi-10 off le ayenzileyo okanye ngoku anzamfuni ngizamyeka Andizamfuni. but yo kunzima umxelela umjita oncasayo bram umjita like otexta wonke umuntu like odika abantu kuface yo ikhona nimaziyo kaninenje umjita oncasayo uyandijika like yo hayi bo like uyazamele zumjita Hayi. unetshela konetshela andiunderstand konetshela and like amamasheli xa wenjoba yo umuntu kabamela kancwasi bendibheka ngaye mna ke ngokuba yo umuntu wami nakancwadi yo okay so ukhona umuntu wawunayo esenza loo nto leyo ya ukhona endandimnceza kade guys Wamthanda? yo kakhulu ke sonaqala uthanda umjita kanje yashem uduma ntombazana xolo wawuduma for right ngoku zizaba asize kuwena kuwe Nani ngayithetha like nanjona umjita for 4 years yabo. wo how many years Tiya sasola unyaka nohafu asihlali apha lunjani like I'm inspired to hayi nam Ufika lesithathu. Like umjita. imubetha ke ngoku is it like imaiva okanye like faka impama Hayi, not like inqindi impama nje. Wah, uqale Ubethwa njani ufuma njani ngempamaninyukeyo xa kubona umeno em impama like ubethela nangoku bekuzoxa Bani kumali ukubona podcast apha? Impama. yo hayi ah litsazi wayechaya So, lo mjita lo Ihuka. hayi wayibonisa Ayitshayini. Like noma ungibone nabani uzondibuza. Ndingakayithethi leyo nto impama. yo wow hayi aphi Wawuthomba wawuthomba aman. Ayizukwazi ndiqhubeka ngoku. Masiyeke nomjita ndasuka ndayokuhlala apha ndayohlala eSomerset. Ngoba eSomerset yan pressure like yandifonela. Nakwipost zami like xa ndipostayo like i-pictures iya-comment. Bone ndi bangayidelete uzophinda comment futhi. Hayi ke ngoku. Phela kanjalo then umake wathi wenza njani ukuze end up like ningenayo connection ninganisancokoli kanye avoid kanjani wadroko kokwabo. okay Ndamcela kokwabo uba then ke use Eastern Cape ngoku sorry ta hayi xolo ukubuza tanya apha sifuna uthetha sifuna uncokola enye hayi sifuna into uncokola enye into nawe ayikhona yazi that time ebekhona nyani ngexesha lasesigela bensesigela ebekhona nyani amazita waqhabayo amathela once kubithere yayo mhlawumbe imenobane I know umntana waqhwatywa pho
Ngaqoma yabona andifuna uzungena lamanje lana ngefufu la. But bendike ndahlala mina ngondiqhotya yabona laa nto yothanda umntu. Good. Ngake nathi banomntu othi Andikwazi ehlalisayo. ke wancenga like zobana la way bandithamba bona nje. Into ehlalisayo xa ubeka nxa kucenga. Ndimule berongo ke Ayinqoma hayi man I'm wrong iphele ngoku like siphinde sihlale sibe fana nomuntu wamsihlale kahle. Kodwa uqhwabile. Kodwa andiqhwatyiwe ndiphele lawo babe ndiqhwatyiwe. Phinde ngomso. Ngomso yaphinde yakhala. Is it one miva or is it multiples? Ingani nkani mina like. Oh, so multiple. So in multiples. Guys, All of shame you. gender GPV. People ask guys must Now once ubet intombi ubunkwenkweha. Yeah. Okay, son. Ayibethe intombi manje. Bethu betha intombi. ngetishu Ayibethe ngobethwa. Indlela bethi intombi. Intombi ayibethe ubethe intombi ugqotha ya. Hayi gqotha uyapi. Ihambe. Indawo yebethu intombi uthi ungene nayo. Nivale nithi xa niomeza bangaboni. Ubethe ke ngoku impahla. I got us call up. How do you feel about Lakma Awards? We have Lakma Awards coming 28 March. Like, how do you feel about the nominations that were there? I'm not gonna speak about the other things, the nominations, because I've been hearing a lot of people speaking about how can Ubani be nominated and Ubani not being nominated due to Ubani dale poster, Ubani yaphusa. Like, I feel like right. Lakma Awards is grand nominations. Like I'm talking about this. Okay, about the grand, yabo, yonke way, and I like what they are doing, yabo. But then by put when it comes to the nominations, yabo, I feel like la boardroom, yabo, they need someone who have experience and who's overseeing. Someone who does the background check, yabo. No nabantu abakwaziyo benza i-background check, but check but now what's going on. I feel like they don't do that. They just decide, yabo, according to votes zabantu, which is that's not right. Most of the time mhlawumbe ufuna ukuba wena you have a lot of followers yabo, mina followers but I know that I'm consistent in terms of doing this and this yabo. So uzomention mhlawumbe kunethile ndingafaka umuntu othile because of wena uvotela ubona abantu akufaka pha without even checking ba ngaba le category ngafaka ku right na yabo. So I feel like abanye abantu ba nominate in categories wrong, abanye abafakwa kodwa bakhona ingoma kuthiwa noni best song of the year and question about iphile ngoma ubani abantu best song of the year yantoni leno okanye best music, because lo muntu lona akanamculo when I check i-background yalo muntu akanamculo akana next. I feel like they should check pha kulanoza kwi nominations akhona ba how do they do la nto leyana. And ke I feel like kwezi ezinye izinto ezinye i-nominations is unnecessary kodwa like like le wayibonayo wena and you were like unnecessary lewe. Like music, it's about music mostly is like man, but now there's a ball apart and I feel like you can't compare for zawuthetha mna ngela uzawuthethela nge-event that I host yabo ne-team yam yabo. See host, we are doing G2G is for artists, it's not a groove yabo. Because of a grooving we don't get a little performer yonke la wele it's time for bakusela utshwala xa ngimele ukhaza amapiano ukhaza hip hop, so there's no time to showcase yabo. Even lanoza ne groove ne taverns lapha they don't book us yabo. So now we are doing a show yabo for that, so that is accommodate kwathina supportana ngendlela egrand. But then why will you take i-event yam and compare i-event yam ne Homeboys ne lanoza ne Sunset? Do you think abantu abaninzi bazayivotela i-event yam? No, because abayazi most abayazi because groove basifaka zona bathi best groove in Strand bafaka bathi Homeboys bathi ntoni but you can't put hip hop event nelandoza ne abantu abaninzi bazonivotela because bazi Homeboys bayithanda Homeboys yababona phansi after postela post bathi siyavota na kanjani ngoma yabo basupport and ukusupport i-Homeboys obvious. So what the best event? Best event. Sunset iphuma phambili.
Say adding on top of like kwenzeka no, I think I saw something at G2G kunde as a whole. Oh, it's a get together experience. yabo ayizazi ithanda It's a get together experience. Because we know we could together yini bra. Kwenzeka no. Is and it it came and laweli and it came after teen. I don't know But why. it's How? like it's Banozena na we? Shaki. I think it's Shaki and Wave. Shaki Wave, yeah. Shaki But Wave, it can get the experience. They're gonna be Ulan was the Shaki Wave, they know exactly G2G. They know it. Ulan was I'm just gonna mention if I'm gonna mention it. I'm talking to what I know. I was talking with Ulandoza one Glava, yeah. I'm Shaki yeah. Wave. So Sitira Landoza, they wanna do a collaboration. Not is it G2G. That time we were hosting like constantly. So they wanted to do a collaboration that, but Sangas is squads the collaboration there. After that, after some time, Basebensana and Lanus and the Sunset, but also host up. So a pair, you'll be able to collaborate now. That's not a problem. Buy as G2G. But along the way, there was a get to get the experience. That's so too we want to go to learn. I found out send the pictures now about by what's going on in the collaboration now, and I see it here, there's no answer way. Yeah, but about some of the people can just do it, just So- because of So are you saying that what do you call this? That G2G part, the collaboration and whatsoever, you feel like uthathelwe phansi wena, exactly. then bayenze yabo ngendlela yabo, or wena abakuvanga? Yeah, Tina, we didn't have anything to offer more, but we can offer. They came to us, the proposal, the approach, but approach them personal, club personal Instagram. Then that okay, yeah, it's fine. I get the idea, and that can be powerful because I know Shaki Wave has been doing moves. Not we want to be there, not because Shaki Wave being a group, it was not a group. Ishaki essentially a Cape Town, a long street. I'm not sure observe it or whatever. A hip hop, it was strictly hip hop. Because you can hear host a Shaki Wave, you can tell because a playlist corner they will involve a lot of exactly because it was hip hop, like they were performing artists. But now by change because of cash, so I feel like now buy as by busy G2G. So I have a problem. No, I It understand. looks same, but no ringing. You look like we can't compete now, but one day we're gonna be there. Not. So tell me, Ndomazan, with whatever that's going on around, what's on your mind? Hey, man, care. Like what's on your mind? Like I know lento yi-one egijima engqondweni yakho excluding umuntu wakho, like what's on your mind? No, like then ba yantanda because nangiyibona and ixesha elinzi wayihlala nami and ndandijola naye yedwa naye wayijola ndedwa ixesha elinzi ndandihlala naye. You can't say that. Sihlala nawe But endlini, still sihlalisana. can do something. Ndiphuma emsebenzini ngo-6 ngo-10:06 ndibe lapha, but still Hayi ngasebenzi. lensitsho kaloku So I umzekelo. saw that call. Hayi ngihima Wathanda Okay, 4 years I yonke ngothanda. Waqala ukubetha lo. kowesithathu. Nyabo sina. Inyanga esithathu. Awasedikiwe. Wayiboniswa. Awasedikiwe. Wayifuna umposta trend. Uyadikwa plus. Wakunceda ungampost neyithanda icloud. Hawe But then- bayipostana, hayi bayipostana. Senzo mhlawumbe umpostele into Hayi baye. soze ngiposte emntwini. Hayibo. Hayi, Kuba hayi. Amantombi soze be right. Bra, nanko omnyumba. Bra, kuyalalwa ngoxolo mabhekile yakhatsho. Like how do you think we can prevent guys zonke into ezenzekayo? Like where to a point where you can feel like ungayemthatha ubuye ngenyawo and still you feel safe. There's nothing you can do. But I believe wami ebusuku price not safe. Yabo, wami ebusuku is not safe. Nalawe ucela ingxa abantu xa usongisele yabo ala influence. Awufuna uxelelwa nangibana. Yabo, abantu they can't control themselves. Phela kona singasoze sikwazi uyicontrola thina izabantu because izawezi yenzeka eziya. Abantu bahamba ebusuku and ebusuku kho abantu abahamba ebusuku abakhangale nje wesiphambene abantu aba ready for ulwa nabantu. Yabo.
So wena if uya kwi groove, but with the only way if with you are that in general, bra, like if you notice abantu abadala abasweleki, and okay manje mandibe ngolhlobo bra, I feel like ulutsha we are going through a lot. But as we are going through a lot, no one wants to talk like nqonde okay fana no air man ngithethe no air like akomntu ufuna uthetha, and then people get to a point of suicide. And ingxaki Kaloku nizothetha kuwe nobalisela umuntu. Exactly, yabo low way leyo. Most of the time, most of the time. But what's the thing? Into le isigowisa through a lot, bra, because excluding umjolo, like bra wonke umuntu bra is going through a lot. Nditsho ngosihlela apha Hayi umuntu mashamantombi kamajita shame. okay amantombi amaji right yabo laa nto yasixelela usixelela uba wena nguwe awuzuthini laa nto into esigowisayo, I think Nanto xa usenza into ucinga abantu bazothini. i-pressure mna I believe most abantu yabo lawe into egowisayo umuntu lawe bra not to have something yabo or not to have Ubona money, into or akho when you nayo. see that abantu bayaphumelela now they're not getting successful. So coming to that, there a lot of people abazibulalayo yabo, and I believe that there's money that is involved there. There's indlela cabona ngayo bayo life akungana kahambi kahle. I was once there now I almost did that yabo, but then happened I no, it's for the moment. La feeling yana, if you let that feeling kuwe ngaphakathi uzo end up ucinga kanje uthi uyenze la way there mhlawumbe ongena next ndinyamezele ixesha elininzi for ba ningabi nanto, but uaccept ba now unanto now ifuna ukuzama ungahlali nje. So xa uhlala nje every time ufumana uyosela okanye uyokonwaba, so usoloku usonwaba, you don't have time to ba uzenzele wezakho ucinge yabo uzogowa yabo, but ke ngokwendlela uzogowa uzoyikhupha ngawo go uzo parental wise, like usele konwaba. Parental wise, how do you feel? Don't you think that parents have got the influence indlela abaparenta ngayo? Because I'm gonna be specific. I'm gonna be specific ngami yabo. I feel like anger ininzi and everything that I'm facing ngaphakathi is because of umzali. Start from umzali. So I feel like parents have got a big issue, like izolo. I'm just gonna address it. I feel like it's not something to hide that much. Yesterday was my 21st birthday. I did every shit by myself, and I did a couple of stuff actually. It was not a big deal. So ke yonke lando, I never got a message from umzali. I don't care about Like, the way, bro. so I'm like, don't you think that kukho lando yoba like anger issues? Hayi bokutheni mama beni-expect Yabo, exactly. Oh, do we have a lot of expectations and husband? Now We must not expect, bra. We must not expect a lot. Bra, I only don't expect a lot from a man. umzali yabona. No, yeah. What I know about abazali yabo, abazali mzali abazali, but I know abazali babo operate kanjani. Leyo ba uyakhulisa ube mdala. Xa uphume e-high school uvela umzali acinga ba umdala ungakwazi uzimela, which is you are not fit enough ba ungathi ungazimela yabo. From la age uthi 18, after 18 years then uza kuyeka umzali akasakusupport akasakuhoyanga endlini yabhora yabo. Siwe ezinje wesixongo ngasebenzi Wesongo lo hlele nje soloku thuka oko I feel like parenting nayo bra impact yabo. In whatever way, but then we have to live bra. I feel like ngoku we're at a point whereby ukuzibe ne-family nakuzakhele yakho, you create your own family. Yes, because like supported ifamily yakho by your for girlfriend, supported by your girlfriend. girlfriend. It could be girlfriend. You can't make a family alone. You can. A family. If I get family up, is a partner. man, Is a partner. If I get up Eh. and decide ndoba I wanna do adoption, Yo, then I get 2 kids. I raise the 2 kids on my Yeah, own. you can do that. That's my family. Bona ke ngoba bazothi bafumana ipartners. Mna ndizibone ndibane partner. But then bona ke hayi but amantombi wakho yo bras. Xa kunanetsi. siyawina guy Why amantombi right. Amantombi wakho right. Si-right thina. Ungathi bakhona into bakwenze wena kakhulu. Uhethwe kakhulu wena. Uhethwe kakhulu. Khawuthethe nathi kwenzeke ntoni? Yintoni lenzekayo?
I feel like amantombi awekho right. Wenziwe into. Hayi no asuthi akekho right amantombi. Amantombi Intombi yakho, amantombi odibana Not nawo. wonke. Ndawathethelela Okay. Hayi wathethelela khona. Uthanda intombi Hayi nababethisa impahla. But amantombi man I feel like ankadibana nalo muntu enimfunayo. Uba Menze umuntu omfunayo. Utheni umuntu omfunayo? Ngifuna umuntu cool, like umuntu humbled, umuntu ongena male friends ezininzi. In fact, like umuntu like bra andazi bayithu but umuntu makabe chilled. Ingxaki ngena once sibe chilled nina niqala apho ke ngoku. Kaloku xa uchilled, I will learn how to adapt in the chillness. If ufuna nje For example, ngoba benentombi ngekufuneka manje njonge ifone kanye nimxele I'm doing APC and ntombazana. Yo. Hayi mina ndifuna uvuka ekseni. Kaloku ingxaki sona abantu ababhorekileyo yabo. Yabona itshereke ebhorekileyo ayithandi mina itshereke ebhorekileyo. Subhoreke. Sana ipore. Yabo most amatshera abhorekile akho nto ayenzayo yabo. If akho nto yenzayo uhleli nje ku-TikTok ubukele ku-TikTok What? Yeah. bhorekile ingasuncokola nobani ubani nobusy doing something else yabo. I-support yabo. Ilanuza i-relationship i-both sided. Like ayigqibile se-10 ntombi kuba uqala manje busy. Neday ngaphela ubusy. Hayibo. You have to understand. Wena wenza ntoni ngelo xesha emveni koko? Ngisanga nje ku-TikTok. Exactly. That is why I'm saying nibhorekile. Amantombi. Abhorekile, amantombi abhorekile yabo. Into cake. Imana. Birthday. Birthday man. Hayi. Ithoni kanto. Yabo. Yenza ihambe cake. Birthday man. Say rabani. Hayi utheni why ningaqhubeka brass. Happy birthday to you. Content, Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Holy. Honey. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now? How old are you? Ingavuna ngapi? That's what Boti. Go 1 2 3. Je bangaliji keke nali keke awutyeli. Nika, Ngara zinginikanga. Danke maputero man. I appreciate the moment. Everyone who's in the room. Nifuna speech? Yes. Speech. Yeah man, to more happiness, to the growth of the media, to us being able to achieve our dreams and growing from where we are. From me, Holy, the hottest strand. The hotel. Thanks to everyone, to more life, and I really appreciate the moment. Yes sir. Present back. Devato. Anyone nimkupela. Amkupela. Yo bro. It's for you, man. I think uzoyithanda lena ke sana. Okay. You can do it, man. Ungela go prize way, so I decided to give you as a gift, bro. And then the tissue you can use it, don't Kobele. Yes sir. Asifuna ulanuzo wenza abantwana mosha. Danke das. Everyone, don't forget to subscribe, like, comment, and share. From us, the greatest. Esesanga and friends. We are the friends of Esesanga. Have a great day. Signing out. Ooh. Ukanga